Kandagiti anak ko ada Aaron kan Jomar from Maribeth Isquera ti Saudi Arabia. Makablaawan pa iti Medina kan Castañeda family from Maricel M. Medina. Shout out kada Mary Jane, Grace Agtina, Mare Vivea, Nora Payon, Beth Capanada, Jackie Claro, Johanna Luisa Parel, Canchelaida Abad. Makablaawan pa ni Krisa May Ngasaw Handaan, iti Pugol La Union, Ngasaw kan Lungod family from Riza Lungod Ngasaw, iti Tabok City, Kalinga. Anak ko ani Yashan Gail Bautista, iti Tagudin, Ilocos Sur from Radiatorship at Route 66. Shout out kani Auntie kaksinsin ko kan ipag ko dita Singapore. Kastamot tay ipag ko ijay Qatar from Jane Carmelo. Papa Renato kan Mama Tessie Kayat. Kakabsat ko ada Ellen, Kilio, Sally, Marlon, Bernadette. Kan tibunsumi ani Donna di Taramot, Santol, La Union. Anak ko ada Tyron James kan Shania May. Kan ni asawa dito'y Katayuan, Lalo, Cagayan from Jovelyn Kayat. Ading ko ani Ray Mina, asawak ani Dexter Rivera. Anak ko ada Jade kan Jet iti Nueva Vizcaya from Jasmine Rivera. Makablaawan pa ni Inang Shoni kan Tatay Edgar Galera. Katugangak ada Jonaline kan Francine Derrick. Lakay ko ani JR kan anak ko ada Chloe Joy kan Cyrus J. Ate Marisa Marinas and family dita Alcoba, Saudi Arabia, Rowena Suelo and family, Mylene Derrick and family from Jovi Galera. Makablaawan pa ni Lysel Sarmiento, Romalyn Pascual, Arcadio Giowo, anak ko ani Daniel kan Inang Soledad Ampa, dita Libertad San Mariano Isabela from Rodalyn Ampa iti Qatar. All Tugotonians here in Hong Kong. Anak ko ada Zaira, Chen, kan Makisig from Love Ninja 5. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Roy. Dear Manang Emmy, awagan naklaangan itinagan a Roy. Agtrab-trabaho ak idi ijay Manila manang. Kat ijay ko anaam-am mo tinagbalin nga asawak. Ubingam siyak iti 12 atawan ni Nori nga asawak manang. 16 na laang idinagkalaysa kami kat 28 mat titawan ko. Daytoy ti makagapo no apay asaan akayat ti pamilyak ni Nori. Gapo ta ubing kanuunay kat sigurado nga awan ammuna iti biyag. Rugyak nga rod ti agsalaysay manang, idi inyawid ko iti lugar mi ni Nori nga asawa. Nanang, handa kamin. Iso ni Nori, ti asawak. Naimbagngal daw yun, nanang. Agmano ak? Ay, saanan. Ay, isugayam da ito iti bagbagam nga asawam, Roy. Nagubing matan. Anya nga iti amuna da ita iti biyag ti da asawan na. Nor arigan, agay ayam pala kumaday ta iti sigking ita. Nanang, sana ga po takit-kitaan yung ubing ti asawak, katawanin ta muna iti biyag. Matured di pa nagpampanunot ni Nori. Ay, awan latamo kon anak ka. Naglaklakay ka lang arudan abaraw. Ita, nangasawa ka. Taypay kasla anak maun. San kayo nagdanag, nanang? Amok amin at trabaho iti balay. Kan amok nga si kaswan ti asawak. Ay, kat para makita Ay, sabagay. Dito'y kayo matkit ding agnaad. Isa makitak to amin, agaraw mo. Nanang, husto daytan. Alakid din. Alain yan dagito'y pasarabo mi kada kayo. Aywan, ayan ni tatang. Haday di bangkag na amumot di amamon. Saan ngagtaltali na dito'y balay? O sige nga rod, nanang. Taipan mi pa'y dagito'y gargarit mi iji silid ko. Sige, anak ko. Nalinis day ta kwartom. Talaga nga insaganak para iti isasangpot yaw.
Simbang ba't magaya mo daroy nga anak ta bakay? Wan, katamom no niya tiinsangpot na. Tay ubeng nga asawa na. Ubeng, ay unay kamot tinaya. Ubeng kun kunamot iti manugang ta. Ay katpudno matlakay. Agasam nga ita nang asawa kit din iti agtawon lang iti 16. Anya nga iti amuna day jay iti biyag ti asawa na. Mga no day ito lagi liilad nga agururay kan ni Roy ti amuna nga aramidan. Si kaki di mait. Amam nga raud. Paliwang pa'y mata. Anya nga iti amam. Ubing ko nam gaminto nagtindag ti kwenta. Nalalaing to pa'y gayam ngam sika ngagtagibalay. Ti kunam. Mga no da makita na nga agaayam di tarwar kat mapanto pa'y lamaki ay ayam. Ay na, bakit? Impaakat mo man ti kastang ugali mo. Tay kunak nga rudain. Paliwang pa'y ati manugang ta. Di ka katagyaman ta kinayat da tinagawid dito lugar tayaw. Nabayag mo ta panawan nga awan dito ni Raw. Tay kat nga rod Manila ang nagtrabaho. Ay kat no isuti ko na makadisaw. Para makita man, nagbalin mo't laang kanyak na jay nga ubeng. Nanang, rumarak pa inakagbiro ko iti trabaho. Ay, nasaya at mat anak kao. Imbag man, takinayat mo tinagsubli dito'y lugar tayaw. Kun dito'y ka nga agbirok iti trabaho. Kinapod no na nanang, ninori ti mga yat adito ti pagtrabahwak kan pag naidan mi. Nauma ka nun iti Manila. Kan maysa, talaga amin anarigat ti biyag ijay. Mapanmatla amin iti pagkasapulan mi ti mabirberukak. Naimbaglaangan na tawan pa anak mi kan ni Nori. Naimbaglaangan tadi ka ikat nakakaasi ko ma. No muna kat, sigurado adi na kamot matulungan amanggad ay taasawam tanagubing maut. Sigurado nga awan amuna at trabaho day ta. Ay, sapay lang ko mga rod nanang, tada mabiro ka kapanggadak. Tapno makarugi kami matan ka ni Nori. Nala, nasaya at mat no makabiro ka nga agpayson iti trabaho, anak ko. Oh, apay nga da kalatan dito nagtisilid ta, Nori. Mabainak namin nagtalinaw di tarwar, Roy. Mariknak namin apalpaliiwan amin ni nanang tigaraw ko. Kaslak nakabadok iti numero. Pasensya amon ni nanang. Talaga kas dito ugali na. Ang impit di, nasingpot ni nanang. Kastamot ni tatang. No ni tatang, awan makunak, Roy. Kanayon ng tupay adamagan no, anya kano ti kayat ko. Ruwa mo munti bagim ka ni nanang. Tanawan kami adwa ka ni tatang. Talaga ada kayo lang adwa ka ni nanang ti adda dito'y balay. Halangan mo't nagpinpin na liw kayo latta na kanayon. Aramidam latta no anya ti kahit mong aramidan, Nori. May ayon tumutlakan ka ni nanang. Siguro, talaga akasta. Agmay may saka ngamin nga anak da. Kan, ti amo ni nanang. Awan ti amok. Taubingak kat nga rod nga inasawam. Ngamsi ka ti makaam mo asaan ka akasta, Nori. Am mo ka. Saan ka nga inasawa, naam mo ka saan kang agbali na pagwadan nga ina ti pamilya. Asilaw ti pagtaengan. Nagasatak nga rod, ta iti kasta kinaubing mo. Amom dagiti pagrebengam kas asawa. Ken amom ti mangged. Saan ka madanagan, Roy? Aramidak ti amin. Tapno kayat naktumutlaang ni nanang.
Kasta tinagbalin a sitwasyon ti asawak, idinagawid kami iti lugar mi manang Emmy. Gapo ta ububing nga amang siyak ni Nori, ipagarup ni nanang nga awan amuna maipapan iti panagbiag. Ngam nasingpet ti asawak manang, taammo na asalaan ni nanang ko. Nakasapulak nga rod iti panggadak iti lugar mi. Saan unay adakkel ti sweldok manang, ngam nasaysaya aten, ngam idadda kami ije Manila. Ti saan nga amo ni nanang, adda trabaho idi ni Nori ije Manila, ngam saan min adinakdakamat kadakwada. Nagtalinaadlatan ati amuda, kat awan ammo ti asawak. Agingga nga iti maysa nga aldaw, Nay, nagdalos mo tan ti balay. Napaanak la nakiindistorya ka ni Mari Gureng. Nakadalos mo tan na siya babae. Ang sa dino manan ngay tayan na. Napansama nagpupukan iti kwartuda. Ada kayo matgaya man nanang. Kaya tsuka di tagmerienda. Mang timplak iti kapeyo. Ay saanan, kabaalak tagtimpla iti kapek. Nasa apa ka mo't na nakadalaws? Anya nga iti sumarunong aramidam, agpupok ka manan iti silidyaw? Saan nanang? Ilabak pa'y dagiti nagmurangan mi iti asawak. No adamurang nyo, ala akon, ta ilabak matan nanang. Ay saan? Mga no kunamtukit di atagtagabunda ka, ay narigataan. Mga no agipulong ka pa'y iti anak kao. Saan nanang? Bakit kayon? Saanan arumbang naglablaba kayo pay laang? Bayan yun asyak ti mga ramid iti dayta. Anya nga iti makunam iti manugang mao. Si kamat ti makakitkita no kasano ti garaw na dito balay. Medyo mayat maat lakay. Anya medyo. Ti kunam kit day. Talaga nasaya at di manugang mao. Agasam ta isupay ti mangilaba ka dagiti kawusta. Saan ka pa yung agdutlutaw? Saan ka nga agdaldalaws? So amin na ti mga aramid ka dagiti trabaho dito balay. Kas kala dunya dito yan. Agtala ka man. Na? No isobot ti mga ipapilit nga aramidan na amin dagita. Di bayam, para makita no aginggat ka ano akasta ti aramid na. Lay, ano ti kahit mo asawan? Naman no italaang day talakay. Siyempre, agpakitang gilas mo't ako nada iti Tagalog. Amok pa'y no saan to arumwarti talaga aborek na day ta babae. Ay na, talaga asaan ang makapudpud no ti tao kan ka. Apay ay akasta ka. Nagasat ka ta saan abastos ti inasawa ta anak ta. Tano sa balil ang manugang dayjay, hay, ang mga nuan yan pinapasamak kada kayo adwa. Tatang, agpakadak ko ma. Mapanak iti palengke. Anya ka diti kayo tso asidaan ita? Ay da, oray anya, noray. Sa anak mo't anapili ka. Ay iwan gayang balasang kao. Paspasin siya amla kuman ni nanang yaw, No anyaman ti manggag mo, di takan nigit alapayag mo, erwar mo di takan nawan, what? Hindi ka agdanag, tatang. Maawatak ni nanang. Ipagpagapuklangan kada kayo ka ni Roy. Ay, nagyaman nakbalasang kao. Nagsingpot ka talaga.
Nagkasat ni Roy ta si katinaasawa na. Nagasatak mo tatang tanasing pati anak yo. Agraman da kayo a pamilyana. Day, papanam no Ray. Nakasukat ka mat. Mapanak makitsenda nanang. Ada ka di pagatang yo. Kan anya ka di ti kaya tiyo si daan itapangal daw. Ngun nga agpaisaw, bakit? At ay pagatang mo kun ni Noray. Ay, awan. Kan aguray ka man. Mapangkay di tsendaan ko nam. Ngam kasta ti tsuram. Na, Ha? Apay ka din nanang? Mapan ka lang iti tsendaan nakalipestik ka pay. Ay anyan, mapan kan samot agpatsarmeng. Nakararjud ka. Nanang? Mapan kan sabot ang paaram. Saan mapan makitsinda? Ay agure ka man, bakit? Nalabos ka man. Noray, ala, mapan kan. Siya kaun, di makaamukon ni Nanang yaw. Kumusta kayo mo ti trabaho, Roy? Nasayat mo't Nori. Angam kaskas di asan ta makaurnong. Apag gusto lang mo ta paggastos tayo iti inaldaw ti masapsapulak. Kaya't ko kumamot ti makaurnong. Tapno makaipatakdar ta iti bukod ta abalay. Tapno saan nga agnanayo na makikabkabalay ta kadananang kentatang. Amok kami na marigrigatan ka na makilanglangan ka ni Nanang. Roy? Amok, oray di mo ibaga. Oray no saan kang agipulpulong. Ibagbaga amin kanyak ni tatang tar aramidan kan ka ni Nanang. Saan ka kadingagdanag? Kabaalak ti amin, Roy. Aadda ko isingasing ko no mabalin. Anya day tanori? Kaya't ko kumamot tag trabaho. Kaslamat lang iti Manila. Saan ka di? At tinagam-amwan takat iti ayan ti pagtrab-trabahwak? Sigurado ka di iti dayta? Wan. Iti kanayon ko nga ipapan iti ili. Ada na amok nga akin ko iti may sa beauty shop. Imbaga ka nagtrabaho akmot iti Manila iti beauty shop. Iso adamdamagan na, no kayat ko kano ti agtrabaho iti shop na. Ala, saan ka apawilan no kasta ti kayat mo? Agyaman na, Roy. Bay atulungan ka. Tapno magunod ta dagiti tartari gagayan ta iti biyag. Pinalubusak nga rod ti asawak nga agtrabaho manen manang Emmy. Kinapudno na, sakbay anaamamok ni Nori. Maisan a beautician iti Manila. Kat iti beauty shop a pagtrab-trabahuan na tinagamamuan mi. Saan min nga impakpakaamo day takadananang kentatang, idi inyam amok kadakwada ti asawak. Adumanen asa uninanang idi naamuan na asumrek kas beautician ijay ili ti asawak. Amangan kano no Armanda ijay. Wenno saan, amangan kano no aglalakin to. Ngam saan nga ingkaskaso ni Nori dagidi asinasa uninanang kenkwana manang. No dikat nagtrabaho ket di iti husto, tapno matungpal ti arapaap mi, a makaurnong iti pagpatakder mi iti bukod mi abalay. Iti na minsan, kinasaritanak ni Nanang. Anya ngay anak ko, adamot lamagan gaanab ti asawa iti panagtrab-trabaho na kas beautician ijay ilay. At daan Nanang,
Dakdakkel pa kidi ati matmatgadan ng umsyak. Apay aya? Ay naroy, nakapuspostura ti asawam no sumsumrag, intun kwan inaramdan. Nanang, masapul nga agpostura mo't Kasanong orad amamati da beautician no saan mo't nga agpostura? Ay kastaya. Di mo ko na nasaan ka pinalagipan anak ko. Amagan nagbabawi kanto iti udin Nanang, di kay kadagdanag. Mapagtalkan ti asawak. Uray no ubing nga inasawak. Ado ati atiwon na anahustuan iti edad. Ay na anak ko, sapay la ko mga rod. Ta saan ka nagkamali iti panangasawam kaninore. Sapay ko anak ko. Anya ti ikunam, Nori? Agabang ka itaramidam a beauty shop mo? Wan Roy, kayat kumutun ti agsarili. Tapno saan nga agnanayon ang makitrab-trabaho aklaangan. Nabibita ang makaurnong nakas di ti aramidak. Mangalak iti kadwak a beautician. Sigurado ka, Nori? Wan, amo kaday tuyan ti urayan ta agundaway. Tapno magunutan dagiti tartarigagayan ta. Addanton bukod ta ang negosyo, Roy. O sige, suportaran kay ti dayta panggap mo, Nori. Katagyaman naktakas ta ti kapanunutam, kan kinagagat mo. Anya nga iti makunam iti manugang mau. Saan ka diya nagasat ni Roy anang asawa kan kuana? Lakay. Makita mo ti panagasinso ti biyag da. Sipod tinulungan ni Nori nga agtrabaho ti anak ta. Ay, wan nga raw lakay. Mangrugi na pa yun nga ipatakder ti bukod da abalay. Dayta kat gapo amin iti ibagbagam nga ubeng a manugang mau. Saan mo ka di asang kaulitin lakay? Na, Amok maday dagiti inararamid ko iday kaninuray. nasaya at mo talaga Ameriskan. Mababainak nga rod iti manugang talakay. Nagkamaliak iti panang ipapan kaninuray. Isugayam ti agbalin aswerte ti anak ta. Nagagat na ngamin nga agpadpada bakit? Isuan na daras ti panagasinsuda nga agasawa. Anya ti makunam iti impatakder ta balay, Nori. Magustom ka di matlaan? Wen, kat maragsakan ak unay. Kamaudyanan na, natungpalan ti inararapaap ta. Ti maaddaan ta iti kabukbukudan ta balay. Katagyaman akin ka, Nori. Taorean niya ti imbagbagada may papangan ka. Saan ka anaawanan iti namnama? Saan ka anaupay? Nang runa kadagiti inararamid kan kaninanang. Impanagdag mo kit di, apagwadan kang asawa. Ken agbalin to nga ina, dagiti agbalin ni anak ta. Gaputay patpatag ka unay. Kat amin napatagkan ka, napatagmatan kanyak. Kat ada ko makidawak kan karoy. Oh, anya day ta? Kayat ko, inton umalis tan iti baro abalay ta,
kayat ko nga isurot ta dananang kantatang. Anya? Oray no kas di tinararamid ni nanang kan ka? Kaya't mula ta makaduay da iti baro abalay ta? Balay tayo, Roy. Balay tayo kadananang kantatang, kandagiti agbalinto nga apu ko da. Napatag kanyak dagiti dadakkal mo, Roy. Agyamanak, Nori. Agyamanak unay-unay. Tatang, nanang, tangay nalpasan din patakder mi abalay, umakar kaminton. Uwan tatang, nanang. Kasta kaday anak ka. Maragsakan kami para kada kayaw. Maya tip anak tinulong yung agasawa. Isuan na daras anaton uyo dagiti arapa apyo iti biyag. Ay, uwan anak ko. Pakawanan da ko maa, kadagiti nararamid ko iti kalabas. Nang runakan ka anoray, manugang ko. Di yun panunutin day jay nanang. Lipatan tayon tinapalabas. Mga baruanan tayo kit di. Ha, kaya't mo asawan. Napakawan na ko, no ray. Nanang, awan tinaskan nga idawatan nyo kanyak iti pamakawan. Natural lang ti kas di reaksyon nyo idi. Gaputa ubingak nga rod nga inasawa ti anak yo. Day ta nga rod ti dakala ka malik idi anak ko. Takinagnan ka dagos. Nanang, lipatan yun day jay. Awan dagi jay ita asawak. Oray kas di tinapasamak. Saan ang nagimula iti sakit tinakam kada kayo ta asawak? Mababain kada kayo ti inayaw, anak ko. Kun malmalday. Da iti mabiit. Panawan da kami dito'y balay. Awan ti panawan mi tatang. Ha? Ta isurot da kayo kaninanang iti yaakar mi iti baro abalay tayo. Anya? Ha? Agpaisaw, anak ko. Wan nanang, kasta ti kayat ninoring asawak. Agdeden na tayo mutlaeng iti baro abalay tayo. Napasamak nga ron ti kayat ni Nori nga asawak manang Emmy. Iso nga ita, agdadan na kamin kadagiti dadakkel ko, iti baro abalay ana ipatakder mi. At damoten may isa nga anak mi, kat ni nanang ti agaw awir, no kasta nga adda kami ken ni Nori, iti ayan ti negosyo mi. Nagresign akmeten iti trabaho manang, gapo tatultulong aklaangan ni Nori amang imaton kadagiti negosyo mi. Adaan kamin iti talo a branches ti beauty shop a negosyo mi, kandwa a barber shop a syakmet ti mangimatmaton. Nagasatak tanaadaanak iti asawa a natured a makigasang-gasat iti biyag. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Roy. Roy, pagayam ko, umunay ti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Mamati ak, anakaibati daytoy iti adal kadagiti papagayam tayo adumdumngeg. Pudno unay, ano agbinadang ti agasawa, kat buyugan da iti nasaya at akababalin, kan kang runaan ti amin, dawatan dati panarabay ti namarswa, magunod dati amin at tartarigagayan da iti biyag. Sapay kuma taagtalinaed ti kinamanagpakumbabayo nga agasawa, tapno agtultuloy ti parabor adumteng kada kayo. Alakastan, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo,
iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibyan. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubo liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugo iti danal tibiyag. Shout out kada Rosemary Villaseñor, Riza Ngasaw kan Kathy Malana. Nilakay ko Jart Novida, Tatay Andoy, Auntie Miling, Manang Melba kan duang anak ko, da CJ kan MJ, dita barangay Kurarang, Alcala, Pangasinan, from Pretty Mary Palatao. Antonio Cantolali family kan amin a relatives ko di Tabatak, Ilocos Norte from Rowelyn Tulali. Makablaawan ni Norman Vargas kan Jeffrey iti Ilocos Sur from Jefferson Ingo. Ni Mr. ko Adencio Payon, Joanne Lantano, Ursula Domingo kan Emily Aggasid iti Quezon Isabela from Nora Payon. Happy 18th birthday iti anak ko ani Ryan from Mama Rowelyn Corpus. Palasi, Sabado, Dawa, Lianyo, kan Fausto family, nang runa dagiti anak ko ada Jero, Zaira, kan Our Faith from Aki. Makablaawan pa ni Angel Baltar, Jan Pagtud, Roger Balway, Noel Daluson, Ariel Vicente, Josel, Tony Banataw, Edward Adatu, Restituto Tamayaw, Jo Marie Lucero, Luis Mayudong kan Samuel Mapalo from Clifford Mark Cabero iti Magapit Lalo Cagayan. Makablaawan pa iti Agaluos, Gumiad, Pasigyan, Tulpak, De La Cruz kan Juliana family from Arnelson Agaluos. Shout out kada Mercedes Biason, Harold Almoite, Geraldine Larocco, Joel Mostrales, Yatsky Casey, Gerardo Baniked, ni Leonora Bautista, Jackie Claro, Virginia Codamon, ni Dan Nieveras, Belinda Ramos, kan Grace Agtina. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Leia Lynn. Dear Manang Emmy, sa anak nga OFW Manang, nupay kasta, makunak amay saak kadagiti naayat amang tartarabay iti programa yo iti YouTube. Kadanggak ngamin daytoy a drama, idi maipatpatangatang paylaang iti radyo. Kat aklunak amay saak kadagiti nakaro a nagliday, idi saanen amang ngaganpay. Naawisakmet amang ipatulod iti padas ko, anam na ka makaibati ti adal kadagiti padak adumdumngeg. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng iti elementarya. Nanang, mapan kami nag-eskwela kada ading ko. Agadnad kayo anak ko si kanti makaamo ka dagiti kakabsat mo. Wen nanang, di kag danag. Kuma, masabat mi manen jeep pagkunkonduktoran ni Manong Jun. Ha, ne, apay anak ko. Wen tapno purwakan na kami manen iti barbarya. Tapno dabalon mi kada ading ko amapan ag-eskwela. Saan kayo nga agpating nga iti kalsada no kasta makita yun ni Manong yo? Ang mga numadisgrasya kayo. Wan nanang,
Ijay kami laang igid. Kat urayan mi ti purwak ni Manong abarbarya. Pasensya kayon anak ko, no awan maitad ko abalon nyo. Ado nga minti kasapulan tayo dito balay. Amo yumet apanagumala ang ti pagsapulan ti amayo. Naimbaglaangan tada ni Manong yu adyon at tumultulong iti paggastusan dito balay. Di kagdanag nanang, adamot ni Manong Jun. Alamapan kayo nga ruden. Diretso awit kalpasan ti klase yo. Amo yumot ni tatang yo. Sigurado nga agungat na ijay no agladaw-ladaw kayo nga agawid. Ne, nasapa ka mo't nagawid ita, anak ko. At amin na panandatata ka nor nanang. Nag-half day kami lang nga nagpasada. Masapa kami to kanulangan ninton bigat. Nasaya at mo't anak ko, tap na makainanaka mo't. Ay, ubing kaunay, anay pasungal-ngal iti kasta trabaho. Awan anyaman na nanang. Ay, kanon to nga tamot asamayati pa nagbiag tayo nanang. Apay, anak ko. Maumuma ka ka din at tumultulong kada kami kanitatang mo. Saan mo't nga iti kasta nanang? Oray ko man o kastoy lang ti adda pa nagbiag tayo. Basta saan ko man nauyong ni tatang. Nagbit niya agong unget. Katidyak magustuhan. Kabilin na kayo pa'y. Amo mo't ti ugali ti amamon anak ko. Nalaka pumudot ti ulo na. Makita na laang dagiti kakabsat mo asaan at tumultulong dito ibalay. Agungetan adagos. Katda kayon ti pangidasalan na iti pungtot na. Ape adi YouTube nga ron ti kasya nga ugali na, nanang. Hala, paspasensyaan nyo laangan ti amayo anak ko. Agbaliw tumot laang. Sapay la kumarot taas na nanang. Makapaumang aminan ti kastoy a sitwasyon tayo. Ne, apasan ko ang makita na kiti ubing lita. Saan na kadi pa si Mangput manipod di pagkadalan? Adadan lakay, adadala ang iti silid tagar arami da iti assignment da iti pagadalan. Na, naglaing dan. Kalkalpas na launa nagkapo iti pagadalan, libro man ng isang sangwanda. Imbes ko matumulong na kadag iti trabaho dito balay. Baybay am kadilatan lakay. Ay sana mabalin. Masapul nga mo datag-tagi balay. Sana si kalatan na kanain ti patpaturayon da nga kot-koti dito balay. Ang ubing da payunay. Saan mo man nga ikalintigan da kita sadot nga anak mo? Isugat akastada tapan panuyinuyam nga minida. Enton kwan, dosagan ka na eh. Kaya't ma? Saan lakay? Mala, kaya ba nida? Tatulungan da ka dito kusina. Mabisina ko. Uwan lakay. Anyamot na ni tatang, nakauy-uyong. Kaya't na, kanayon kami nagtrabaho dito'y balay. Saan kami pa'y ang makaayayam apulos? Sapay agkabil. Kakaasin ni nanang no iso ti pagdasalan ti pungtot na. Uray dagiti kakabsat ko. Kaasi da pa'y asaan na makaayayam. Kasla saan na kami nga anak? Kuma? Di na kami la pinututan, no kastimot lang tararamidan na kada kami. Uray ni Manong Jun, kasla maumuman iti kastoy akasasaad mi. Manang Leia, mabalin ka di amapan kami agayayam. Ay naading ko, ang mga numasangputan na kayo ni tata nga da itirwar, agungot tumanon. Sige na manang, mabitlaang. Sika talaga ading ko. Amumot ang masapol at tumulong tayo dito'y balay, no kastoy nga awan klase tayo, saan ka di? Awan pa'y mat ni tatang. Sige nga Rod, nga mabit kayo laang Ang mga numasangputan na kayo. Sigurado abautan na kayon tumanon.
Nauyong idi ni Tatang Mima ng Emmy. Saan na akayat ani nanang milatan ti agtrab-trabaho. No makita na asaan kami nga aggargaraw, ni nanang ti pangidasalan na iti pungtot na. Iso asaan kami unay arumrumwar a makikakaaruba. No Sabado ken Domingo met, ijay umati ayan mi, tamasapul at tumulong kami nga agdalos, wano agmula iti natnateng amula mi. Nalpas mo samot ang di paparamit ko kung kalaya. Nalpas kon tatang, iso nga agi na naakbiit. Alangarot anak ko. Apay dagiti addim nga eh. Adaday di kubo tatang. Napudot nga min una yan. Iso ako nak nga ijay dalaangan nga agi na na. Mala, inton makainan na kayo. Adan to pa'y paaramit ko kada kayo, ha? E bagam to kadagiti addim. Iso pa'y timalpas tayo. To inton bigat. Adan tumanin klase yaw. Saan kayo tumanin na makatulong dito uma? Wan tatang. Ay un gayam. Ayan ka din ni Manong Jun. Apay ajak makita ti ayan nang agdaldalos. Aday ti day jabanda. Ado pa'y ti marami di jay. Kakaisuna saan na si Murot ang nakipasada ita. Iso masabol at tumulong dito'y uma. Tapno mamulaan man ang itinatang iti day jabanda. Mapan ko man nga rod kitaan ni Manong Jun iti ayan na tatang. Inakikan iti inuman na adanom. Sa dino nga taabanda ti ayan ni Manong Jun dito'y. Amang ano na ibos nantay balo na adanom. Inakikan, tapno saan anala ka amabanog. Sapay madlaw kasla malmalday. Kasla napilitan laon ngay may timulong dito'y. Apay nga ta akadagiti kalabos, saan amatagtaga rin ni Manong Jun. Kasla da naunag ka pampanunuton na. Saan mo tasigo da kasjay? Ay, kaasimot lagi ti kakabsat ko tumultulong kada kami. Uray ni Manang Luna, saanan anak kaawid, sipod na pan iji bagyong agtrabaho. Ha? Dayjay gayam ni Manong. Ha? Anya ti kaslag agawon kan kuala ni Manong dyan? Nakabuti. Ha? Nagsalungay nga yan ni Manong ko! Nanang! Nanang! Ni Manong John! Apay nga agsangsangit ka anak ko. Apay ni Manong mo adyon. Nanang! Ni Manong John! Intaray da tatang iji ospital! Anya tinapasamag ka ni Manong mo. Ada ininom na nakabuti, Nanang! Nakita ka pilpilitan nga gawon ni Manong dyan agayam na. Nga madun samot ang tinainom ni Manong. Hindi ko nagsalungay nga yan. Diyos ko, anya ngay dayjay. Apay nagsalungay ngay ni Manong mo. Orayan tayo nun niya ti ko na ni Tatang. Pinagawid na kami. Tapno umay may ibagakan ka tinapasamak ka ni Manong John. Lakay, anya tinapasamak iti anak ta. Sa dino ti ayan na ita. Bakit? Ayan ti anak ko. Kaya't ko makita ni John. Bakit? Awanan ni Jun nga anak ta. Anya ti kayat mo asawan. Natayan ni Jun. Natayan ti anak ta. Saan?
Sana po no dayta. Saan? Minumiti sa bidong ti anak ta. Aging gaita, kasla jak pailapat siya na naaramid ni Jun ti kasjay. Alaka. Sigun kundi dyan nagayim na. Saan na kanun na nabangalan ti parikot na. Ay suwanay chay, tinapanunot na solusyon. Apay. Anya nga taaya ti parikot ti anak ta. Apay asanta na mamuan. Abay adi na puno simbang magkakanata. Diyak amo no abay bakit? Diyak amo. Dead on arrival ti kabsat ko manang Emmy. Sigun iti gayem na, adda kano nadagsan a parikot na, iso a nag-suicide. Damdamagan mi no adda nadakamat na iti gayem na maipapan iti parikot na, ngam awan maibaga ni Manong Jan. Intabon mi nga rod adagos ni Manong ko, ta saan kano a mabalin a mabayag a maimasayag kuna ni tatang ko. Saan nga ruden ang nakita pa'y ni Manang ko aluna ni Manong June, gapo ta saan ang nakasangpet, manipod ijay bagyo a pagtrab-trabahuan na. Kalpasan ti tabon, inumong na kami ni tatang, kat binagbagaan na kami, asaan mi kano atultuladen ti inaramid ni Manong June, akabsat mi. Ito tanay tabo ng tikapsat iyo. Agsingsingpot kayo, anak ko. Saan niyo tultuladan ti inaramid ni Manong Yajun? Anya man na parikot ti sumangbay ti biyag tayo. Naska na natibkar tayo amang sarangot iti amin. Nalawag ka ti kada kayo dayta? Lakay. Amoy mo't anarigat lang ti adda kabibiyag tayo. Iso naskan nga ti tinulong tayo. Tapno may sakad tayo ti inaldaw akasapulan tayo. Tatang. Lakay. Amok aday ti kasasaad tayo ti biyag. Tinang pakapsot iti pakinakam ni June. Tauray kasano ti panagpursigi tayo. Agtaltali na ed akastoy latta ti kasasaad tayo. Unmat ngagpaiso tatang. Anyang harot ti maaramidan tayo. Naging galang dito iti kabaglan tayo. Ato kayo ang nagbalin nga anak mi. Iso nga ikarkarigatan mi nga isakad ti panagbiag tayo. Tatang. Awan ti mapaliwan. Kasi ti sigod, ag ti tinulong tayo iti trabaho diti balay, kaniti trabaho ijay uma. Inton maminsan, di ka agtanga-tanga. Anay ko tatang. Hindi mo isaplit kanyak ti dalitin wa. Anyasan, pamitwa agpay. Anay ko tatang. Agnakom kamot nga tayo. Kat amo mo na niya dagiti at tanam. Just kikakit di nga obeng.
Anay ko, nanang. Nagsaniit. Anay ko. Mabiit lang ang anak ko. Taagasak ti sugat iti bukot mo. Agdardaran. Gapo iti panang saplit ni tatang mo iti talitinuang. Nagkarumot ni tatangan, nanang. Inton maminsan, anadam ngamin ti garaw mo anak ko. Nukas di nga ub-ub baum ti adim. Saan kan nga agaramid iti sa bahali? Makitam ti napasamak. Naibatam ti adim kat natinag iti datar. Nakita ni tatang mo dahi dyan napasamak. Iso adin ang radna ka. Diyak mating gagara, nanang. Madimod ngamin ni ading kong agpababa. Iso ngayon sa mirak tinag-isa ang itin na po'y. Diyak matama matinag ko. Anak ko. Nakarukit din ni tatang, Sipod pa ubing kami. Nauyungan kada kami. Kaslasan na kami nga anak. Nukas diado saan na kami. Isu siguro ang nagpagamatay ni Manong John. Tadinan mabaala na kita. Hindi pa nang dangdangran kada kami ni tatang. Kan gastamatan kan kananang. Boy ngamin ngayon putot na kami palaang. Naparparigatan na kami matlang anak na. Anak ko. Saan ko mga agsaksakit tinakam yo ni tatang yo? Talaga nagkaroon ni tatang, nanang? Nagkaroon na yan. Apay nga ta kanayo na maulawak. Bakit? Ne, ang mga no nyamot na itanlakay. Agpa-check up ka laangan. Ang mga no na nga to ti presyon mo. Unget kan tumot ngamin nga unget. Awan lakat agong unget ka. Kasano? Kat natangkan mo ti ulo dagiti anak mo. Lakay, ubing pa'y dagiti anak ta. Sapay nagsasarunuda. Anya kumangay ti ekspektarem. Masapol ko lang ti inana. Kanayo na kami na makumiko medyo uma. Yalanak man kiti iti sigarilyo. Day tapay ti may saanas kan nga ikatem. Sigarilyo kala sigarilyo. Na, Pasaray na kainom ka pa'y nga agawid iti balay. No nalabasam dagiti gagaye mo iti kantina, uray mabisin ka uminom ka latta. nagadulakit na sa umunaya. Halakit din. Yalanak iti sigarilyo. Talaga maulawak. Masapol nga agpa-check up kan lakay. Kaduan na kanto ni Leia mapanagpa-check up. Makitam, high blood kamot gayam. Isumutla ka na yun ka maulaw. Tawan da ito eh. Tila pagdatanagam. Idyam nga minon ti arak kan sigarilyo. La. Isu dagita ti nakaalaam iti sakit Ay, ko. adula amin. Natay ko maaminin nga agsiksigarilyo ko namin inom iti arak. Ay, hunay lakit din day tapa nagrasrason mo ay alakay. Masyan kamot iti bagim. Intun kwan, kimaro day tarikrik naam. Nanang, umadanin ti graduation mi. Sapay ko mata makaumay kayo kan ni tatang. Ay na anak ko, maragsa ka naktagraduar kan iti elementarya. Uray ni tatang mo, sigurado ang maragsakan mo't. Amangan no saan ang makadaray. Amumot ang nakapsot ti bagina, tanagtinagmutan ang pneumonia ti sakit ni tatang yo. Nanang, Maasya nakarod kan ka anak ko, tasikati ka na yun ang mapuyat amang banbantay kan ni tatang mo. Di ka pa yun makastrak iti klasim no daduma, gapo iti panangas-asikasom kan ni tatang yo. rumbang lang at tumulong ak nanang. Tadapay dagiti ading ko anas kan atari patunyo.
Sana bale, tanasingpot ti maestrak. Intulok na nga iyawid ko dagiti daddo lessons kan activities ko diti balay. Amuda nga mi ti kasasaad ni tatang. Ay, pagyamanan tayo day ta anak. Kat ita, agradwar kanton. Anya day dyan, nanang? Iti silid mi tinagapon na anak ko. Ni tatang mo, ang mga noon yan tinapasamak kan kwa na. Nagturong kami nga rod iti silid dananang, kat ijay anakita mi ni tatang anakadasay manang Emmy. Intaray mi iti ospital. Nagtali na ed ijay iti sumagmamano nga aldaw, ngampimusay matlaeng, gapu tanakaron ti sakit na a pneumonia. Sakbay apimusay ti amami, nagkiddaw kada kami iti pamakawan, gapo kadagiti inararamid na kada kami, kastamutten kaninanang. No pay ada sakit tinakam ko idi ti amak, napukaw amin dagijay manang, tamas rimming baw ti panangipatag ko iti amak. Lunes ti graduation ko manang, Domingo apimusay ti amak. Diyak ko man agatendar idi iti graduation mi, ngam inayayo dagiti kakabsat ko, kastamutan ni nanang nga agatendarak kano tapno maalak ti diplomak. Nga amok apakaragsakan ko mamot ni tatang ko no adda paylaeng abiyag. Ita agdadan na kami paylaeng kadananang ko ken dagiti kakabsat ko. Ket kas iti sigod, agtitinulong kami amang isaksakad iti panagbiag mi, akas iti aramid mi, idi adapay laeng abiyag ti amami. Daytoy ti padas ko manang, tuy pagayam mo, Lealin. Pagayam ko a Lealin, napintas man ti pakasaritaam, nupay ado dagiti naglabasan nyo iti biyag. Pudno nga ado tinapasaram iti ima ni tatang mo, idi ubing ka, nagtali na idlat ti pamatag ken respetom ken kuana. Dayawag mo ti klase ti pamilya nga adda kada kayo. Kararag ko asapay la kuma, takanayon na kayo atarabayon ti Diyos, tapno iti kasta, agtali na ti kinaragsak ken kinabigket ti pamilyayo. Alakastan pagayam ko, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugo iti danal tibiyag.